SBC i prezant progranm parti politik. Progranm i prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord: United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, e One Seychelles, OS. Nou prezant zot progranm politik par parti United Seychelles, US. For mon leker, mon napa lafreyer pou prepare pour nou lavenir. Sesel, Zilyet 2021, lopital La Famille plen avek pasyan COVID. Lakantite ka COVID raporte ver milye sa mwan in desot 17 000 dimoun. Se pourtan, promes gouvernman LDS sete pour protez lapopilasyon kont en maladi sitan danzere ki'n pran lavi plis ki 86 zanfan Sesel. Pourtan, an Mars 2020, ler Sesel ti rikord son premye ka COVID, panik dan pei. Nou bezwen en close down, oubyen, parey bokou dimoun in apele, en lockdown. Oktob 2020, tou keksoz i sanze. LDS i vin o pouvwar e konmans retir tou bann mezir ki ti'n met an plas pour kontrol COVID. Bann desizyon ti bann desizyon ganny pran par bann profesyonnel lasante, e menm bann desizyon ki nou, nou ti pran konman kabine ti gide par bann profesyonnel lasante. Le 29 Desanm 2020, premye ka transmisyon kominoter i ganny detekte, e Zanvye 2021, Sesel i rikord son premye ka lanmor avek COVID. Parti United Seychelles i demann en lockdown imedyat pour kontrol sa deklansman, me LDS i refize ekoute. Zot in pran enn de mezir inefektiv e konmans planifye pour reouver nou lafrontyer pli gran ki zanmen. Lironi se ki sete sa menm LDS ki ti propoz lockdown ler nou ti annan zis set ka dan pei, e ozordi zis zot in sanz tune. Annou pa vin koz lockdown. Ozordi, anba gouvernman LDS, 18% nou popilasyon in ganny enfekte avek COVID. Savedir enn dan sak senk Seselwa in enfekte avek COVID. Sa sif i riske pli o ki sa si ou konsider bann ka ki pa'n ganny teste e menm rikorde. Pli sagrinan, se ki 86 dimoun in fini mor. Kestyon se kote nou'n al mal? Nou ti dwatet lockdown pei e deal avek sa sitiasyon, avek sa cluster, parey plizyer lezot pei in fer. Me lockdown ti vreman neseser a sa staz. Zour sa lockdown i arive, i pou letan ki nou ganny nou first community transmission. Sa i dapre guideline WHO sa. Annou pa vin koz lockdown. Letan ou pe deal avek en lepidemi, ou bezwen ekoute ki bann expert pe dir. Akoz sa bann desizyon ki sa bann expert pe pran, bann dokter, i baze lo lasyans. E i en danze toultan si politisyen pou vin enterfer ladan. I en gran danze, akoz politisyen petet i annan lezot lentere. Me sa i tou depan lo ki kalite filosofi sa gouvernman dizour i annan. Si en gouvernman i krwar dan larzan avan lavi, then i pou met de kote sa bann prensip ouswa sa bann mezir ki lasante piblik pe advocate. Si i en gouvernman ki krwar dan lavi avan larzan, then i pou donn priyorite bann expert lasante piblik. Dokter, parey nenport dimoun, zot pa Bondye. Dokter pa Bondye li. En lot problenm se ki nou pe deal avek en gouvernman ki pa oule ekout okenn propozisyon pour amelyor sitiasyon, me apre zis blanm tou dimoun, eksepte zot linefikasite pour zer en sitiasyon lo sa lanpler. Sa i depann lo ou ki Anse Boudin ozordi la pe rasanble. I depann lo ou, La Passe, La Digue, ki pe pran keksoz leze. Se pour sa rezon ki o konmansman lannen, byen boner, mon ti propoze ki annan en kordon saniter otour La Digue. Mon ti osi propoze ki nou met bann mezir pli restren lo Praslin, lo konmansman lannen. A sa moman pei pa ti ankor ouver. A sa moman nou ti ava'n kapab organiz nou pour met keksoz anba kontrol. E ki ler bann biznes lo Praslin ek La Digue ti ava ouver, zot ti ava kapab akeyir zot bann kliyan, e zot ti kapab devlope. Me ki nou'n vwar, gouvernman in refize ekoute. Sitiasyon in gate, zis ler sa bann biznes ti pe repran, zot in war zot bezwen aret fer tou keksoz, en bann mezir restren ganny mete lo zot, e prezan ou vwar pour dir gouvernman vreman napa en plan ki mannyer pour relans lekonomi sa bann zil. Be mon krwar pli gro fot se lafason ki Sinopharm li menm li in antre dan pei. Mon krwar ki Prezidan ti dwatet al negosye avek UAE pour nou ganny vaksen. Me ki kalite vaksen e kan pour antre dan pei, sa se bann eksper lasante piblik ki ti'n dwatet desid lo la. Akoz ki nou'n vwar, nou'n vwar ki Prezidan in vin avek en vaksen ki ti ankor dan phase 3 trial. By the weekend, i annan ankor 9000 vaksen ki pe vini, sa vwayaz sorti Lafrik di Sid. Sa dan li menm li montre nou ki parfwa bann enterferans par politisyen i pa reponn larealite syantifik lo teren. Ou vwar, ou pa kapab ganny ou en minis i vini, i dir li in al rod vaksen anba COVAX, bann Covishield, pour vin servi isi Sesel, kan nou konnen ki sa bann vaksen ti'n ganny donnen par Sid Afrik, zisteman akoz son lefikasite kont sa varyan Sid Afriken. E apre ki nou'n vwar, ler nou'n fer bann tes, nou vwar ki isi Sesel, se sa varyan ki dousman, dousman ti pe vin predominan. Sesel i nimero 1 an term vaksinasyon. E sa in permet nou, pour nou ozordi, menm si nou ganny bann ka COVID, bann dimoun i, zot ganny COVID parey, absoliman, ganny en pti latou, apre zot. COVID li menm, i pa en keksoz fasil. I pa en malad ki nou pou zwe avek. I ti difisil akoz i premye fwa ki mon pe eksperyans en lanmor sitan vit, sitan lwen. Nou fanmir, nou menm, nou pa ganny sans pour nou ale, pour asiz ek li, rann li sa dernyen omaz, sa dernyen parol, pour li dir nou en dernyen keksoz. Sa i ti vreman tousan pour nou tou. Mon ti zis I bid you farewell. I bid you farewell. The Seychelles president says his country hopes to reach herd immunity against COVID-19 within a matter of days. But as from the 25th, you do not need to be vaccinated. I pa ti responsab lo par Prezidan pour li koz lo herd immunity par milye Mars. E ozordi nou pe al an Out, nou pa ankor ganny herd immunity. So, sa statement in donn en sa ki nou apel dan public health en false sense of security. Greetings from our beautiful COVID-safe paradise. E baze lo la, en desizyon ti ganny pran pour ouver airport le 25 Mars. E bokou touris in vini, 37 000 an Avril, an krwayan ki tou keksoz i oke. E apre ki nou'n vwar, nou'n vwar ki sa pa ti le ka, e nou'n osi vwar ki lentrodiksyon sa varyan Sid Afrik in vin apre ki airport in ouver. Apre, Prezidan i pa'n donn toultan bann lenformasyon ki korek. I must say that the numbers have gone down. And, for example, I can tell you the curve is way down, and yesterday we only registered 58 new cases. E nou annan nou 103 nouvo ka. Larealite, se ki tou le semenn dimoun ti pe mor avek COVID. Lopital deborde ek bann travayer lasante in zis fatige avek lakantite dimoun ki ti pe raporte avek COVID. E an rezilta sa, bann lezot servis lasante in ganny neglize. Be mon garson pa ganny COVID li. Mon ti demann zot kantmenm erdtan, les mon war li, zot pa'n oule mon war li. Mon dir miss in manz en pe, i dir mwan non, i pa'n manze, in donn li en pe dite. Prezan mon dir ek li, mon dir miss, mon dir mon garson zanmen in deza bwar dite dan son lavi. Mon pa krwar ki zot pe dir mwan. Mon leker i fer mal, zot pa'n les mon war mon piti. Akoz mon konnen si nou pa vin devan pour nou dir, i annan bokou paran ki pou pas dan sa soufrans. E mon konnen i annan ki'n pase ladan tou. Mon pa ankor kapab aret plere ziska prezan. If tears could build a stairway and memories a lane, we'd walk right up to heaven. Lensidan pli tris ki'n arive dan tou sa la, sa zenn onm, direkter lasante piblik, en zonm ekstrememan kapab, Personn dan Sesel, parey mon'n deza dir, pa kapab tous son pti ledwa kot biomedical sciences i konsernen. I ti ganny forse al dan liv. E imilye, imilye dan lesans ki zot ti pran en laboratwar prive, ki li menm li in akredite pour vin audit son travay. E sa i bout ki ti pli tris dan tou sa bann zafer. Pli gro kestyon, se eski ti neseser pour reouver lekonomi parey LDS in fer? Depi louvertir airport, le 25 Mars 2021, nou'n rikord anviron 54 000, 56 000 touris ki'n antre dan nou pei. Nonm COVID in sorti 3882 le 25 Mars, in ariv 17 234 le 15 Zilyet. E nonm lanmor in sorti 18 an Mars. Lefe ki annan en ogmantasyon anviron 13 000 nouvo ka COVID dan nou pei, i annan en kou ki asosye avek sa. Ou annan bann kou teste sa bann dimoun, izolasyon, karantenn, manze, and so on, you name it. Annan latizann ki pei, Minister Lasante in bezwen donn sa bann dimoun ki'n ganny enfekte. I vin en loss to the economy, loss pour sa bann biznes ki anploy zot, annan loss productivity. I annan sa laspe pli enportan, sa bann dimoun ki'n perdi lavi. Byensir, ou pa kapab met en kou lo lavi en dimoun, me bokou bann dimoun ti bann dimoun ase zenn, i annan ki ase aze, me i annan ti ase zenn, ti annan plizyer years of productive life. So, i annan en kou asosye avek sa. Kestyon, eski ti annan en lot fason ki gouvernman ti'n kapab deal ek sa sitiasyon? Nou, nou dir wi. Nou dir wi, akoz nou panse ki ler ti annan community transmission boner sa lannen, ti devret lockdown pei, deal avek sa transmisyon kominoter, e apre ouver pei. E se sa lapros ki plizyer bann zil parey nou'n fer, New Zealand i en legzanp klasik. I kler alors ki gouvernman LDS in fail sa pep. Zot in fail pour met sitiasyon COVID anba kontrol, zot in donn fo lekspektasyon lepep, me pli enportan ankor, leadership pei, li, in anvoy move mesaz. Zot dir Seselwa met mask, Prezidan li travel, i tir portre avek en dimoun san okenn mask, san okenn social distancing. Zot anpes nou bann santer regroupe, selman benn dan lotel i zwe bal ki mannyer zot oule. Gouvernman i fer gro gro aktivite plis ki 15 dimoun, me ki ou pe dir avek sa pep? En pwa de mezir, de gard Seselwa, de Sesel. E i tre iresponsab pour fer Air Seychelles al sers travayer Lenn a en moman kot dimoun pe mor avek black fungus dan Lenn. E sa bann kontradiksyon, sa de Sesel dan lenplimantasyon bann regilasyon lasante piblik ki'n zwe en gran rol pour fer nou ariv kot nou ete ozordi. Fo mon leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan, progranm i par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar tou dimoun. Mon apel Jerry Sopa, sitwayen prive. E mon remersye Linyon Sanzman ankor enn fwa pour donn mwan loportinite pour vin lo son plato, pour mwan eksprim mwan atraver bann levennman politik ki'n deroule dan pei. E mon krwar i enportan ki nou fer sa, parski nou annan en gouvernman ki'n vini, dir nou pou vin fer sanzman. Lavi Seselwa i sipoze vin pli meyer. So, mon a partaz mon analiz avek zot menm, bann lodyans, zot ava ekoute, zot a analize pour regarde si mon pe anmenn bann bon pwen ki mon krwar mon pou fer, akoz mon pa vini pour mon vin rakont okenn zistwar. Ozordi, mon ti a kontan fer mon prezantasyon lo sekirite nou nasyon. Nou dimoun, si i annan garanti ki zot sekirite pe ganny respekte par bann lotorite. Akoz tou dernyerman, in ariv en levennman ki may Sesel antye pe koz lo la, kot trwa zenn garson ti ganny bate avek bann dimoun ki swadizan ti pe fer en joint operation, dapre kominike ki lapolis in fer. Mon Mon dakor pour dir lotorite i fer joint operation. Me joint operation ler ou fer, eski menas sitwayen avek pistol i legal? Parski lapolis dan son kominike i dir pour dir son joint operation i legal. Joint operation, ler ou tyonbo revolver, ou met dan kwen latet dimoun, ou pez zot ater. Eski sa i legal? Pourtan dan lepase nou'n antann Prezidan Ramkalawan ki ti dir pour dir pou napa okenn lapolis ki pou assault dimoun dan bann letan ki li i vin Prezidan. E ki nou'n war la, sa'n arive. Lapolis in tir son kominike, i dir sa i legal, me State House ti fer sorti en kominike kot zot ti dir zot pou investigate. Nou pa ankor tann nanryen sorti kot State House. Eski zot pe fer lenvestigasyon dan sa zafer? Nou pa konnen. Nou pa ganny lenformasyon. Napa latransparans. Dimoun i doute. Dimoun i per la deor. Akoz sa demen i kapab ariv ek mon zanfan, ek ou zanfan. Alors, mon krwar in ler pour nou osi sorti, fer konnen lotorite ki drwa imen fodre i ganny respekte. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Prezan, i annan en lot kestyon ki fer mwan demande. Sa enn se, lekel zot sa bann dimoun ki ti ek pistol dan semen Lari Angar? Ki zot ran si zot dan militer? Ki prosedir militer ler i donn dimoun pistol pour mars avek? Eski i donn zot pistol pour al menas dimoun? Aprezan, i annan en lot bout. Ki pou arive avek sa zafer? Parski dan lalwa militer, dan son akt, i annan prosedir kot si en dimoun militer i servi, i kas lalwa, sa i lo biro Prezidan, parski Prezidan li, i sef militer. Li ki pran bann desizyon, i kapab fer son bann biro larme ziz sa bann dimoun. Be eski sa pe ganny fer? Si sa pa pe ganny fer, akoz i pa pe ganny fer? Eski Prezidan i pe garanti sekirite piblik? Ki nou, konman bann sitwayen, nou kapab tire dan sa lensidan ki'n arive? Kestyon i ankor reste larepons pour nou gannyen, nou pa ankor gannyen. E nou pe vey sa de pre, nou fer sir ki sa i ganny met lanmen lo la e ki zistwar pa repet son lekor. Akoz mazinen, sa fanmir in tromatize, sa bann zenn in tromatize, Seselwa dan plas tir lafreyer, parey zot ti dir, Seselwa i annan lafreyer, Seselwa i pli per ki avan. Mon bann frer, i annan en lot bout ki mon ti a kontan azoute. Menm i annan dimoun ki zot mouvman, zot drwa pour mouvmante pa pe ganny respekte. I annan en madanm, le 8 Mars, i ganny arete lo erport 7h45 aswar. Zot pran son larzan, i ti pe al Dubai pour al fer son shopping. Apre sa madanm in al se li, in retourn se li, pa'n kapab pran Emirates. La sa madanm i dan en sitiasyon kot son avoka in ekrir zot, in demann lapolis 20 000 roupi, sa 20 000 roupi konman domaz, akoz sa madanm ti pe al aste son bann pti keksoz pour li vann avek son bann kliyan lokal. E sa madanm pa ganny okenn kominikasyon pour li ganny rann son larzan ki ti pey 2500 roupi, tes pour COVID. I pa ganny dir nanryen, i telefonn biro komisyoner lapolis. Biro komisyoner lapolis dir ek sa madanm, sa zot pe gete ki mannyer zot pou pey li. E sa madanm i la deor, toulezour i zwenn mwan, toulezour i telefonn mwan, i pe montre mwan son konsern. So, liberte mouvman dimoun osi pe ganny restrikte. Nou demande ki direksyon ki nou pe ale, eski nou pe al dan en bon direksyon? Mon bann frer ek mon bann ser, mon a poz sa la, mon a kit ek zot pour reflesir lo la. Zis mazinen, nou en Seselwa ki ti ganny promet ki nou lavi pou aranze. Lavi en dimoun ler i aranze, nou sekirite i premye. Si nou sekirite pa ganny aranze, leres keksoz dan nou lavi, mon krwar pa si pou vin drwat. Mersi, a la prosenn fwa. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Bonswar tou dimoun. I toultan en plezir, toultan mon ganny sans pour vin koze, pour eksprim mon lekor. E la mon ankouraz tou Seselwa osi pour vin devan, pour vin koze. Akoz osi lontan ki zis politisyen ki koze dan sa pei, Sesel pa pou al okenn par, Sesel pa pou bouz devan. E la menm, letan politisyen i debrit pe vin devan, pe vin koze, nou war, parey dan sa lensidan Lari Angar, ki personn pa vin devan pour vin eksplik Seselwa. Lamazorite LDS ki'n vot pour sa gouvernman ozordi, mon krwar, in donn en gran mazorite pour li deal ek koripsyon. Mon krwar zot pe realize pour dir sa gouvernman pa pou pran okenn aksyon avek koripsyon. E la, dapre konpran, sa msye, In ganny son let an ekri, konmkwa ki personn pa pou tir son proteksyon lo li, personn pa pou tous li. E dapre konpran, i pe fer renovasyon lo son lakaz pour li tournen. E tou Seselwa, mon krwar, i realize, bokou Seselwa in vot pour LDS, in donn zot mazorite, pour zot, spesifikman pour zot, parey zot ti promet pour vin deal ek koripsyon. E la koripsyon, sa 50 milyon dolar, par egzanp, sa 6 milyon ki ti disparet avek lavant Plantation Club, ki Madanm Toomey in donn en lanket lo la. Annefe, Seselwa i konnen ki pe arive ek sa lanket. Nou annan lavant lotel COSPROH, bann lotel, ki sa osi annan en lanket ki Seselwa pe demande ki pe arive. Apre nou annan sa fame 2.5 bilyon ki fek ganny anonse. Oke, Seselwa pe demande ki pe arive ek sa bann lanket. E parey mon'n dir, bokou mazorite LDS ozordi, zot in fini war pour sa gouvernman pa pou deal avek koripsyon, pa pou pran okenn aksyon ek koripsyon. E annefe, bokou bann dimoun ki annan kestyon pour rann lo sa bann case, ozordi zot tou, zot in sanz kan, oke, zot dan kan lot kote, dan kan LDS, oke, pour zot ganny proteksyon. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Pli gran fot, capital mistake ki sa gouvernman i fer, letan i ti vin o pouvwar, se fer en kabine top heavy. Nou'n war bokou plis minis ti ganny mete, me sa gouvernman i dir ou, byen boner, wi, Prezidan ti dir nou, pour dir gouvernman kalis kase, napa larzan. Si gouvernman i kalis kase, napa larzan, ki mannyer ou pran bokou plis minis? I parey en dimoun ki son konpannyen pe fayit, me selman i pe pran plis travayer, pe pran plis anplwayer. E la nou pe war rezilta sa desizyon dan Lasanble Nasyonal. Mazorite bann minis ki vin dan Lasanble Nasyonal ozordi, i dir ou gouvernman pa kapab fer nanryen, pa kapab fer proze, nou napa larzan. Dernyen minis ki'n vini la, Minis Rangasamy, in fer sa kler. Sel louvertir lakaz ki pou ganny fer, se bann louvertir lakaz ki gouvernman US in konmanse. Sel lakaz, bann proze ki pou ganny koup riban. Napa larzan, laplipar minis i dir napa larzan pour zot fer okenn proze. Si napa larzan pour fer okenn proze, akfer nou annan tou sa bann kabine? Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Ou konnen bokou dimoun ozordi dan Sesel, e menm bann LDS, zot pe demande, zot pe esey konpran ki pe arive. E la dernyen sok zot in gannyen, sa gouvernman ti sipoze en gouvernman ki pou anmenn en nouvo nivo laliberte dan Sesel, human rights, sanpyon human rights, lager kont tou sa bann labi, e nou'n war, e bann siporter LDS i pli konfize ankor. Mon eksplik zot ki pe arive dan Sesel ozordi. Ozordi dan Sesel, nou annan de lopozisyon. Nou annan lopozisyon US, ki li pe fer son travay lopozisyon dan Lasanble, i pe menm esey fer son travay lopozisyon an deor Lasanble, parey i pe esey fer son bann press conference ki pe ganny kantite difikilte avek SBC. So US ki menm lopozisyon. Me nou annan de lopozisyon Sesel. Gouvernman osi i en lopozisyon. E letan zot sorti dan lopozisyon, zot pa'n zanmen sanz zot mindset pour zot vin diriz pei. Zot ankor pe fer politik lopozisyon. Ki lopozisyon zot pe fer zot? Zot lopozisyon, zot pe fer lopozisyon sa 43 an ki'n pase. Kekfwa zot krwar mon pe zis dir sa koumsa menm, mon a donn zot legzanp konkret. 100 zour Prezidan dan lofis. Ou konnen Clive, State House i sal, sal, sal. E sa i donn lenpresyon konmkwa sa bann dimoun ki ti State House avek Danny, Danny son ladministrasyon, se bann dimoun ki kosonnyen. OK? Mon pa konnen si sa msye ti pe ekspekte Danny fer deep cleaning pour li letan i antre State House. Dezyenm lanons, se State House i annan en vye kof. Clive, State House i annan en kof, en vye kof depi letan Parti Inik, personn pa war kote lakle. Seselwa in vot pour ou la, pour ou vin lager kont koripsyon, pour ou vin fer bann dimoun accountable. Ou pe fatig latet, ou pe fatig dimoun Seselwa avek en vye kof. Ki ou ekspekte al war dan vye kof? Tou sa bann milyon ki'n disparet? Mon lopinyon, pour mwan, sel keksoz ki ou pou war dan sa vye kof, se en manual ki eksplik ou ki mannyer pour fer en tim Tonton Makout ibou. Sel keksoz ki ou pou al war dan sa vye kof depi letan Parti Inik. OK? E la sa in kontinyen, sa bann gro gro lanons sansasyonnel, wi. Zot in kontinyen avek sa depi dan lopozisyon, zis pour fer bann dimoun eksite, pour fer bann dimoun pile. E la bann fanatik, zot pran sa, zot gonfle, zot fer gro, apre zot pil lo la, zot fer tapaz. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Bonswar pep Seselwa. Si zot war mwan mon'n ariv la ozordi la, mon pe vin pize akoz nou'n fatige. Konpran? La mon pe koze ek en boug pe dir mwan Sesel pe al dan Lenn, dan Lenn laba. Ben, bann keksoz pa tande, i annan bann varyan ki'n deklare black fungus, pa black fungus. Me eski si sa desizyon fou, e sa black fungus ni Kendrick pa kapab touye. OK? Me ki si sa bann desizyon fou, bann politisyen gro palto pe zis vin donn nou problenm. Ben nou pep, nou, zot ti dir, la zot, mon dir zot pa ponpe. OK? La ou get dan laboutik, pri komodite pe monte. En po bon marmit, se pa konbyen, son sou kas, mon pa konnen menm. Gete aziste. Me nou pa fatige. Nou lapo pa fatige trenn ater. Parski an ki tan ki nou pou koumsa? Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Nou bil delo konbyen? Nou bil elektrik. Mon komodite pa menm se nou pou donn nou pti zanfan. La lekol ankor, dedicated fund in koupe. Ben bann pti zanfan, zot lev, zot vant divan ki pa anpli. Ou konpran mwan? Eski nou pa fatige rape nou? Konpran? Ben nou gete, analize, balanse. Zot pase zot konplent ek mwan dan semen. Mon konpran zot sitiasyon. Me next time la, ler mon pe dir zot pa ponpe, pa ni met laba. Konnen ki zot pe fer, akoz nou pa ankor dan menm zafer si nou mal fer desizyon ankor. Ek bann politisyen gro palto, konpran mwan, pe zis maltret malere, e nou fatige. Mwan menm mon, Prezidan tel, Prezidan tel, zot konn mwan, mon pe donn zot de real Kendrick pour zot pize. Mersi lepep Seselwa. Ansanm nou trap lanmen, ansanm nou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Aprezan, nou prezant zot progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Nou'n vwar nou ankor en fwa pe retourn ver laport IMF pour en lot lagreman reform pour nou sitiasyon ekonomik dan pei. E nou rapel, i pa premye fwa ki nou pe al lo sa lagreman. Nou enn dernyen fwa ki nou ti lo la, si ou gete, si nou ti servi byen sa bann keksoz, sa bann lakor ki nou ti gannyen avek IMF, mon mazinen ozordi nou pa ti pou bezwen retourn back ver zot. Sa i fer mon mazin zis parey en dokter ler i donn ou en preskripsyon pour en latizann. I dir ou pou bezwen bwar sa latizann pour tel letan peryod pour ou retourn byen, me si ou pa fer li, definitivman pou reste malad, swa pou vin pli malad. Me sa ki'n arive avek sitiasyon nou pei pandan sa dernyen lagreman ki nou'n fer ek IMF. So la nou napa en lot swa, nou bezwen sivre sa enn ki la pour rebatir nou pei san regard politik, san regard eleksyon. La nou bezwen vin lo en lagreman serye ki Seselwa enn fwa pour tou, sa zafer fer sakrifis, i a vin en mo listwar. Me selman mon bann frer avek ser, nou pou napa en swa la, ansanm nou bezwen tyonbo lanmen. E annou osi pa bliye ki menm ek sa kalite reform ki nou pe antre ladan, nou bann teknisyen sa fwa si in pli solid, in pli vwar pli devan kot nou pe ale. Napa personn dan servis piblik ki pou perdi zot louvraz. Nou bann servis sosyal ki pei soutenir bann dimoun ki pli vilnerab, i pou kontinyen gannyen. E sa byensir avek kriter pour bann ki dan bezwen kontinyen resevwar. E osi napa okenn devalyasyon larzan. Mon bann ser ek frer, annou pa krwar dan sa bann rimer ki sa bann menm dimoun ki'n menn nou dan sa sitiasyon ki nou ladan ozordi. Avek en pe disiplin, solidarite, kanmarad, ansanm nou pou reisi. Nou'n erit en COVID avek en kof vid. Prezan nou bezwen travay pour nou met larzan dan kof. Nou pa kapab ekspekte nou pou zis gannyen koumsa parey nou'n abitye gannyen toultan. Annou leve, annou rode ki nou kapab fer pour nou menm, pour nou dimoun, pour nou kapab survive. Nou pa kapab zis al anpar lanmen. Nou bezwen leve. Mwan, mon'n abitye toultan travay, mwan. Si mon koumsa ozordi, mon'n abitye toultan travay. Me sa bann ki'n toultan al anpar lanmen espere la, silvouple, leve, debrouye, al travay. Al travay, montre zot zanfan ki mannyer i merit fer. Mwan, mon montre sa ki pour mwan ki mannyer i merit fer. Montre sa ki pour zot ki mannyer nou merit fer pour nou kontinyen sa lavi. Sistenm lekonomi ki nou'n tonm ladan la, i paret ki ou a krwar en lennmi in atak nou. E la nou bezwen nou tou Seselwa ini ansanm. La nou pa kapab get kouler, si ou katolik, si ou protestan, si ou so. La nou si la le moman kot nou en Sesel, nou enn, nou form nou, nou enn, apre sa, nou a kapab get lopinyon kanmarad, si ou ver, si ou ble, si ou zonn. La, pour le moman, mon pa war li dan sa staz koumsa. E la, mon krwar tou Seselwa i merit met nou latet ansanm. Apre, demen nou a gete, nou bezwen kalkile, i pa annan zis nou, annou get bann manrmay ki pe vini demen. Annou fer li pour nou bann zanfan demen, ler nou, nou ale, i a kapab dir, dan en ka kritik, nou bann zansyen in nobou dres nou pei, donn nou en bon pei. Dan sa lanvironnman kot pei i ete, mon krwar i pa le moman la pour bann dimoun mazin pou al met bonm. Akoz ni bonm, ni fer strike. La i pa de moman koumsa. Akoz la, nou pa kapab paraliz nou pei an plis ki la in paralize. Akoz la i le moman pour nou solider, i le moman pour nou vin ansanm e travay pour nou tir nou pei kot i ete. Mon vreman kontan pour tande ki avek sa nouvo reform IMF, i annan reform dan servis piblik. Me ki pli gro ankor ki zot in, LDS, sa nouvo gouvernman in sign en promise ki personn pa pou perdi son lanplwa. E sa ki nou ekspekte avek bann servis piblik, bann dimoun ki travay dan servis piblik, ki zot deliver 100%. Wi, ti annan dan lepase. Me la nou le plis ankor langazman pour zot delivre. So, ou pa pou, en dimoun pa pou vin kot ou dan nenport lorganizasyon servis piblik, file pa pou manke, pa pou gete ki politik ou'n siporte, telefonn pou ganny reponn, e osi dimoun ki ganny apwentman, son apwentman pou ganny pase, i pa pou zis espere. Ek sa nouvo gouvernman ki in donn son langazman, in donn son promise ki i dir pa pou perdi, personn pa pou perdi lanplwa. So, nou, nou ekspekte ki zot deliver, akoz in the end, it's our money, it's taxpayers' money. So, si mwan mon pe pey tax, zot osi zot bezwen deliver 100% pour lepep Seselwa. So, sa i en keksoz ki nou apresye pour, e mwan mon kontan pour tande ki IMF in met en lanfaz, e gouvernman pe met en lanfaz lo la. So, i konmans dan lakour, netwayaz, nou dir nou fer netwayaz, so netwayaz nou konmans dan lakour, so why not dan nou servis piblik? Dan lepase, nou'n annan en gouvernman US ki'n pran bann desizyon popilis ki pou benefisye zis zot lekor oubyen zot pti group ki pros ek zot. Zis parey bann desizyon parey FA4JR, ki pa'n fatig zot pour gete si pei pou fayit, pou vin lo son zenou. Ozordi nou annan en gouvernman LDS ki fran, ki vin koz ek nou, dir nou ki mannyer nou pou fer pour nou relev nou pei, e pran bann desizyon brav, menm si i annan fristrasyon, me selman nou bezwen pran sa bann desizyon pour remet pei lo son lipye. Dan 5 an, si ou pa anvi vot pour sa gouvernman, ou lib pour vot pour en lot parti. Me selman ou pou realize ki sa bann desizyon ki'n pran ozordi, in ede, i pou'n ede pour tir pei dan sa presipis kot US ti'n met li. Vi ki nou dan COVID, i en pe difisil pour tou keksoz vin parfe, pour tou dimoun, nou devret konpran. Keksoz i en pe difisil, me selman si COVID i amelyore, keksoz pou mars tre byen. Mon anvi parti LDS i target tou zanfan Sesel. Ou konpran? Fodre nou tou, nou travay, nou donn koudmen si nou kontan nou pei. Sa reform, pandan sa 23 mwan ki pe vini, nou tou nou pou bezwen siport kanmarad enn a lot, akoz i pa pou vreman fasil. Me selman, en lapel ki mon ti a kontan fer avek tou mon bann frer ek ser Seselwa, nou ti pe lager pour nou war sa sanzman. Sanzman in arive, nou tou nou bezwen desann pour nou kapab leve, travay, pour nou ed nou lekor. Akoz alafen dizour, nou annan nou en lekip solid ki la, ki pe travay, nou bezwen ed nou lekor, ed zot pour nou osi kapab ed nou lekor. E alafen dizour, i sa gouvernman avan ki'n la pandan sa 43 an, ki'n fer tou sa labi, ki nou war zot, ki nou war nou ozordi dan sa kalite sitiyasyon. So, frer, ser Seselwa, annou pa zis kritike, sirtou bann US, annou leve, desann, donn en koudmen pour nou tir nou dan sa salte ki nou ladan. Mwan, mon'n donn mon sipor LDS, se akoz ki mon'n war ki pour dir LDS i en parti diferan avek bann parti presedan. E zot in montre nou direksyon kot nou pei ti pe ale, nou ti pe al dan en presipis, mon kapab dir. E mon krwar letan nou'n swiv LDS de pre, nou'n war ki pour dir sa direksyon ki pe anmenn nou, se en direksyon kot pou annan lape, prosperite, pour benefis tou dimoun an zeneral Sesel. Si lepep Seselwa ti vreman konnen kantite zefor ki'n ganny mete pour nou ariv lo en progranm avek IMF, zot ti ava pli fasilman pare pour zot osi fer sa zefor pour zot siport sa progranm. Travay in enorm. E Prezidan Larepiblik avek Minis Finans in pas erdtan apre erdtan pour reget tou bann detay e pour gete si nou pa kapab fer li en pe plis dan faver Sesel. Me leritaz ki nou'n gannyen pa permet. Leritaz ki nou'n gannyen i en leritaz ki personn pa ti a kontan gannyen. En kof Labank Santral ki vid, bann det ki an deor kontrol. E sa in fer ki IMF in kler avek nou. Nou pa kapab pret plis, nou pa kapab depans plis, nou pa kapab anploy plis, nou bezwen koupe e fer bann lekonomi, bann zefor pour nou kapab remet nou pei dan en sitiasyon finansyel en pe meyer. E sa i fer mwan vreman fyer konman en minis dan sa gouvernman pour war ki mannyer mon bann koleg in kontribye zot osi, e zot in aksepte pour zot diriz zot minister dan en fason ki pou ede remet nou lo en semen prosperite. Mwan menm, mwan, mon'n ganny sans diskite avek IMF e eksplik zot ki mannyer i enportan ki nou kontinyen devlop lapes. Zot in konpran mwan, me selman zot in dir mwan, pa tou sa ki mon anvi, pa tou sa ki Sesel i anvi, ki nou pou kapab fer deswit. Premye, remet Sesel lo en semen drwat. Remet li lo sa semen prosperite. Konnen mon a dir ou en keksoz, ki enn bann moman pli satisfezan dan mon lavi konman en politisyen, se ler an 2008, 2009, nou ti ankor dan lopozisyon, nou ti war devan nou en progranm mete par IMF, ki ti en progranm vreman, vreman tough. Pli tough ki sa enn ki la. Nou roupi ti'n devalye par 100%. Nou ti asize, nou konman en parti, e nou ti reflesir ki mannyer nou pou reakte vizavi sa sitiasyon difisil. Mon fyer akoz Father Wavell a lepok ti dir avek nou, Sesel premye. Annou fer sir ki Sesel i retourn lo en semen drwat. Annou pa rod politik. Annou met nou kontribisyon. E nou konman en parti dan Lasanble, nou'n rankontre sa lepok avek IMF e nou'n dir avek zot, nou pou siporte. Nou pou akonpanny sa bann zefor e nou'n pas partou e nou'n dir avek bann dimoun, annou akonpanny sa bann zefor. Annou fer nou bout nou osi. Akoz Sesel i bezwen tou son zanfan. Ozordi, mon annan en pe regre ki pa tou dimoun, ki pa tou parti politik ki angaze dan remet Sesel lo en semen prosperite. Alors mon lapel pour zot se pour demande ki zot reget zot stratezi. Zot regete kote zot pou met Sesel. Avan zot lentere personnel oubyen apre zot lentere. Sa i en kestyon fondamantal e sa kestyon pou determinen si nou pou reisi oubyen nou pa pou reisi. Alors, mon dir avek tou Seselwa, i pa en moman lazwa. I pa en moman pour nou selebre. I en moman pour nou travay. I en moman pour nou fer nou kontribisyon, pour nou montre ki Sesel i bezwen partisipasyon tou dimoun. E i le moman pour montre ki tou zanfan Sesel i pare pour zot montre ki zot vreman anvi war en progre dan nou pei. Alors, ansanm avek sa gouvernman ki mon ladan, sa group minis, Prezidan ki diriz nou, mon demande ki tou Seselwa i pran konsyans sa zefor e i fer son bout. Sesel i vreman bezwen tou son zanfan e se la dan sa moman la ki i pli bezwen son zanfan. Alors, annou ralye, annou nou tou fer nou bout, e mon krwar pour dir byento Sesel pou flote ankor E nou tou nou pou selebre sa ki nou ti pe rode, se prosperite, laliberte, e nou reganny nou lazwa de viv. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Aprezan progranm i par One Seychelles, OS. Bonswar. Ozordi mon vin kot ou an mwan Zilyet pour nou progranm politik. Sa mwan Zilyet in enportan pour nou. Akoz i sa mwan kot nou'n aprann ki IMF in aprouv nou progranm pour reform ekonomik. One Seychelles pe esper bokou plis detay pour nou kapab pli byen evalye ki mannyer sa progranm pou afekte ou lavi, mon lavi e lavi nou bann zanfan. Dan sa mwan osi, le 15 Zilyet, nou'n komemor lazournen pour nou reskill nou bann zenn. Nou byen bezwen ki sa i mars tre byen, akoz nou bezwen ki nou bann zenn i ganny plis abilite pour partisipe e fer leve nou lekonomi. Lanvironnman i osi ganny selebre sa mwan. Nou selebre Nature Conservation Day e nou selebre lazournen pour nou prezerv nou bann lanmar avek son bann mangliye, avek tou son bann keksoz ki i fer pour fer sir ki nou bann resif i resevwar en kontinyelman replenisman pwason ki nou, nou viv lo la. Finalman, sa nou pou kontinyen vin kot zot avek ziska ler i ganny adrese, se kou lavi. Kou lavi i en problenm ki pe sorti an deor kontrol. I en problenm ki nou Gouverner Labank Santral in eksprimen son konsern e nou annan en koleg Praslin ki pou donn nou en pe detay ki mannyer i pe santi. Bonswar, frer, pep Seselwa, bonswar. Mon remersi One Seychelles pour kapab servi sa platform mon koz en pe lo reskilling. Kwa ki'n tous mwan pour mon vin la devan medya, mon vreman pa satisfe lafason ki gouvernman pe pratik e enplimant lo reskilling. Mwan, mon pran par avek Minister Lanplwa, prepar en training program avek proposal pour reskill dimoun. Minister Lanplwa i annan en database 3000 dimoun ki pa pe travay. E ankor mon pei, mwan, enn bann dimoun, konman en pti biznesmenn, mon vin devan pour reskill dimoun. Konman en fasilitater avek trainees, nou napa ase incentive pour fer dimoun ankourazman pour vin reskill. En fasilitater, ler i train dimoun, gouvernman pa pe donn li ni advance payment. Sa dimoun ganny train, pa pe ganny ni incentive. Dizon bann dimoun ki'n sorti dan depar volonter, pa reskill. Si ou get lo SEP, en progranm ki ti vreman bon. URS ek sa ladministrasyon ti vreman bon. SEP ti ale pour reskill dimoun e ti annan incentive dan sa dimoun, sa dimoun ti motive e ti al reskill. URS en progranm ti mete, lobzektif ti bon, selman pa ganny kot in fail. Dan biznes gouvernman, bidze gouvernman pa pe war pe donn sa incentive pour ankouraz sa lakous popilasyon ki pa pe travay, napa en reveni, vin pour reskill dimoun. Konman nou bann biznesmenn, nou enterese pour reskill dimoun. Si ou pe gete, ler pour fer sa progranm, nou bezwen enfrastriktir, dizon landrwa, parey mon pe gete bann dimoun pa akademikman, nou ti kapab servi zil IDC pour reskill dimoun. Kot dimoun i kapab ganny antrepriz pour fer fisheries avek agrikiltir. Sa enn bann pwen ki mon met devan gouvernman. Apre, ler dimoun pe reskill dimoun isi parey bann pti biznesmenn, ou demann li en landrwa, en bout later osi pour kapab pran dan dimoun, pour kapab reskill dimoun. Si napa incentive, ki mannyer nou kapab fer sa bouze devan? Premyerman, sa 4 mil milyon roupi ki gouvernman in donnen ek Minister Lanplwa, i pa ni menm ase. pour reskill dimoun. Nou bezwen gouvernman ganny en pe plis lanbisyon pour ganny sa lanmour, a ker pour reskill son pov dimoun. Si ou pe get dan landrwa travay partou bann sekter, i still annan expatriate ki pe travay. Menm Prezidan dernyen fwa ti dir, bann dimoun ki anvi al fer bann nursing, bann dimoun ki anvi al ledikasyon, i dir i kapab antre ladan. Be oli medya i zwe en rol, oli sa platform pour dimoun vin devan pour kapab al reskill zot lekor. Se sa bann retar ki annan dan pei. E ozordi ou war Lasanble ki pe pase, i pa ni pe get nou kous lasosyete ki pa ni pe manze nanryen, pa pe ganny nanryen. Eski sa i fer mal la? En baba ler i port vil aswar i pe dormi, i fer mal. En manman osi akote ki napa travay, i port vil, i fer mal en kantite. Annou reflesir, annou met sa dan nou leker, annou mazinen. Ler ou fer reskilling, annou fer li ek lanbisyon ki nou ankouraz dimoun reskilling parey administrasyon avan ti fer. Selman nou demande, fodre nou fer li byen pour li pa fail. Mersi bokou. Bonswar. Bonswar tou bann frer, ser Seselwa e tou bann koleg dan konservasyon. Mon ti a kontan remersi One Seychelles pour donn mwan sa sans pour adres serten problenm konservasyon dan Sesel, vi ki mwan en dimoun ki'n travay bokou dan konservasyon. Premyerman, mon ti a kontan remersi e salye tou bann dimoun ki'n travay dan konservasyon e NGOs ki'n anmenn konservasyon dan sa standar kot i ete dan Sesel konmela. Me tou resaman, nou'n war serten degradasyon ek sa nouvo ladministrasyon ki'n pran pei. Premyerman, i annan sa proze L'Anse La Mouche, ki dan lepase, zot ti boykot totalman lo la, espesyalman avek sa proze Grand Police. Me resaman, letan sa nouvo ladministrasyon in vin o pouvwar, nou'n war ki zot pa pe fer preske nanryen pour adres serten problenm konservasyon lo sa proze Anse La Mouche ki pe ganny fer. E pour sa, nou pe demande ki pou arive ek bann lezot proze lotel, espesyalman Grand Police e Baie Ternay, ki zot ankor pe travay lo la, e nou, One Seychelles, nou ti a kontan konnen ki pou arive ek sa bann proze, si i pou pas menm parey ek sa proze Anse La Mouche. Gouvernman lepase in fer bokou pour anmenn konservasyon kot in arive konmela, pour protez nou lanmer ek nou later. Me mon ti a kontan konnen sa ladministrasyon ki zot plan e ki zot anvi fer pour konservasyon e proteksyon lanvironnman dan Sesel. Akoz depi ki zot in pran pouvwar, nou war en gran degradasyon referans ek proteksyon lanvironnman. Mersi tou bann frer pep Seselwa. Bonswar, mesye, medam. Mwan, zabitan Praslin, mon apel Dimanta. Rezon ki mon'n vin la, pour mon vin donn sa PPB, se akoz mon pe tro soufer avek pri lavi. Pa zis mwan, annan mon kanmarad, mon ser, mon frer osi ki pe soufer. E mwan, mon'n vin devan pour mon vin adres enn de sa bann issue lo konsernan pri lavi lo Praslin. Bon, premyerman, en senp legzanp mon pou donn ou, lo Praslin, i annan laboutik depi konmansman dan krwaze pour al lo Lasose, antye laboutik ziska Baie Sainte Anne, dan sant Baie Sainte Anne. Letan ou gete, tou sa laboutik i annan plizyer pri. Sak laboutik i annan zot pri lo zot komodite. Plizyer kalite pri lo komodite. Bon, letan ou pe gete, mwan legzanp ki mwan mon'n pran lo mwan menm, mon'n antre dan en laboutik, mon'n aste de tomat pour 90 roupi. Eski sa, nou pe dir pri lavi ozordi ki nou le pour nou bann ser, nou bann frer? Eski sa, dimoun pou kapab annan mwayen pour zot kapab met en pe, en pti git manze lo lasyet aswar, pour zot kapab nouri zot fanmir? Be letan ou pe gete, nou isi lo Praslin, nou soufer tro bokou. Ser, frer Seselwa, ozordi nou'n adres trwa size. Nou'n adres sa size skills pour nou lazenes ki nou vreman bezwen. Nou'n adres sitiasyon lanvironnman, ki mannyer nou ete, kote nou pe ale. E nou'n adres sa sitiasyon ki konsern nou tou, se pri lavi. Mon demann zot pour kontinyen swiv One Seychelles. Si zot annan keksoz pour adrese, pa ezite, kontakte nou lo Facebook oubyen kontakte mwan personnelman. Mersi e bonswar. Lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Sa ti bann progranm parti politik e i pas dan lord swivan: United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, One Seychelles, OS.